Merry Christmas! I'm very happy to be here today and post another video after a very long time, and I'm so sorry. I know I've been very busy, so today I'm here to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from IgA Cha TV to your house. So ndabaramukije cyane, nari ndabakumbuye, ariko ibi byabaye 2023 ndabemereye ko ibintu bizaba bimeze neza cyane. I'll be posting videos worth to watch, so stay tuned. Ntiyagire kugira like, share na comment on my videos and subscribe kugira video za 2023 ntizizobacike. Ndababwiye bizoba bishushe, azoba ari ibintu by'amavuta gusa. So umwaka mushasha mwiza, tuzosubira muri 2023.